Si burung ini memiliki impian ingin memiliki rumah yang nyaman kayak di poster ini nih guys. Dia udah bosan dengan rumah jeraminya. Namun saat melihat ke bawah, dia melihat nenek-nenek yang lagi tertidur nih guys. Dan nenek ini memiliki banyak perhiasan nih. Burung ini ingin mengambil semua perhiasannya nih guys. Ternyata dia mengambil handphone dari nenek ini dan dijadinya kursi nih guys. Dan dia pun mengambil semua perhiasan nenek ini termasuk kacamatanya nih guys. Dan dia pun merangkainya di sarangnya seperti yang ada di poster nih guys. Namun burung ini pun melihat ada rendah-rendah dari nenek ini. Dia pun mengambilnya nih guys dan dibawanya ke sarangnya. Namun tiba-tiba saja sarangnya patah nih guys dan semua barang yang diambilnya pun jatuh. Dan si nenek yang terbangun pun kaget dong kenapa barang-barangnya berantakan. Namun saat melihat ke atas, dia melihat ada rendah-rendahnya bersama burung ini nih guys. Dia pun sadar kalau penyebab dari semua ini adalah burung tersebut. Jadi nenek ini pun menarik rendah-rendahnya dan burung ini pun terbang dong ke poster tersebut. Namun burung ini bahagia nih guys karena dia bisa tidur di sarang impiannya.